En Ruthless México, hoy viajaremos en el tiempo a una época donde el progreso se anunciaba con ruido de máquinas, pero se construía en silencio. Durante el gobierno de Porfirio Díaz, México quiso convertirse en una nación moderna. Fábricas humeantes, edificios imponentes, telas finas que prometían elegancia y orden. El país miraba a Europa y soñaba con parecerse a ella. Pero mientras el discurso hablaba de avance, algo más profundo sostenía todo desde abajo. La industria textil no se levantó con hierro ni con vapor, se levantó con manos de mujeres, manos de niños. Ellos ocuparon los telares, los talleres y los hogares transformados en fábricas, no por elección, sino por supervivencia. Sus dedos pequeños y pacientes dominaban el trabajo fino: hilar, bordar, coser, rematar. Cada puntada exigía precisión, cada error se pagaba caro. Lo que la élite vestía con orgullo se hacía con cansancio y disciplina. La belleza tenía un costo y no lo pagaban quienes la usaban. Las jornadas eran brutales: 12, 14 horas diarias bajo el ruido constante de las máquinas. La luz apenas alcanzaba para ver el hilo. El cuerpo aprendía a resistir antes que a descansar. Para muchos niños, el telar fue su primer maestro. No aprendieron letras, aprendieron ritmo, repetición y silencio. Los vestidos del porfiriato no nacían en salones ni vitrinas. Nacían en espacios cerrados, en aire pesado, en manos cansadas que jamás aparecieron en registros ni retratos. El país avanzaba, pero quienes lo empujaban permanecían invisibles. Sin esas manos, el llamado progreso nunca habría existido. México se cosió a sí mismo, puntada por puntada, con trabajo que no pidió aplausos. Ese hilo no se rompió, sigue vivo. En Ruthless México creemos que crear con las manos es un acto de fuerza. Cada listón, cada moño, cada material que seleccionamos honra esa historia de resistencia, precisión y oficio. No vendemos solo productos, defendemos una herencia, porque cuando el trabajo es real, el hilo atraviesa el tiempo. Descubre la calidad que transforma tus proyectos. Compra directo en ruthlessmexico.com o recibe atención personalizada por WhatsApp en 551-767-7562. Ruthless México, donde la creatividad se viste de excelencia.